mengalami selang berantakan saat memutar nozzle atau semprotan? Kami ada solusinya. Bull Swivel Konektor Selang Anti Kusut. Bahan kuningan lapis krom dapat dilepas jadi dua bagian, ukuran drat 14 mm. Dapat berputar 360 derajat tanpa bagian selangnya ikut berputar dan kusut. Dapat dipasang ke gulungan selang, dapat dipasang di nozzle AC, dapat dipasang di semprotan. Bull Swivel Konektor Selang Anti Kusut, kerja jadi cepat dan rapi. Cepat dan rapi, pakai Bull